HRUMCHEUVA te ho chuan ngopui hnuai thisen bokoi zek zu kara an ho te ruang an lu le tak satladar nei nuai an han thlir fel meu chuan an chung lama ni po aron herboi toa chuti lai chuan liam pui tuar nukla lo khopa chaw to te chu tlangwal som velin an lo boi puya lang tur siama boi ho pon thing toi le mau an mu thei ang vom khom na chu an thok ngor ngat hle loma ma se an duang taka an hanik be fel meu chuan khuwa chuan aron thim nan don ruai ani to maya chu wang chuan khochung lama hliam tuar le ruang thiar lu na po chu mei chernen an han tran zui le ta chuti lai chuan sapui pathum vel hian an thlang lama thlan ron ho ruang seng hoi sen lawa le pheng phung thisen hulia chu tumin an ron vel ve renga an mani kut thlak ngei an ngau nu malang ngei deu chau aidu sapui pathum te chuan thlan ron ho thisena in liak vir lak lo to chunga reilo te a thisen vot aya thisen lum bai se na neia an ni ho chu an ron bo mai HRUMCHEUVA chuan a hlau thong tran tatlat maya ma se a hlau thon na chu a hau telaka chuan tilang du ho lavin tlangwa zong in liam tuar le ruang thiara thinglon kolam pana an liam san lai de chuan KEIKAWLA nen chau chuan mei pui bula an ruang mut khom thluwa lubung le ko chung lang heu huaw ho chu an veng dunin an tlang lam ngo pui thim muklat mei kara sapui thankin pathumin thlan ron ho ruang lungpui le thingzung thlar kar vela luang an li ri hluam laya an thla patling thlaphang o lung cheseta an trap fap thom re chuak thin te chuan an beng alu ve le thina chutiang thom hlir an hria ta ka chuan ral mani se an thisen em sapuin biriam zeta alia sak awanga thlaphang zeta an thlatap thin chu HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te chuan ngei thlak hreum an ti in mi ruang dai to te chunga em chuan za ngai ve to ulamole in ron kaina tlang hi nuchon harsa te khoparil tram in ni point thisen farral to hringmi te chunga em chuan za ngai HRUMCHEUVA chuan a han ti le sap thina ma se chuti chungpo chuan sapui pathum te chuan an thil ti lai chu kian san du ho lavin HRUMCHEUVA hlau thon ang ngein athisen lum jok ruang venga HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te pani omna tlang sip chu an ron nei tran tatlat maya chu vele an thom ron nai thuak thin chu HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te chuan an tha thiam thuaya anin do lai poa an man na zen phal to lo an silai zen nei chun tak ni to chu mei pui vur bel so chung chuan an han so chata ma se an silai zen an han so zo nu lok chuan sapui pathum te chuan an ti dan ngai bokin thlan ron ral ho thisen chu an zukliak lea chu vele amma ang bokin tlang pang ngopui cha zetin abo thim rui mun tin mai chu sapuin thlan ron ho thisen ali awanga an thla airi chuak ema patling in su dri le keipui lei thap zet sakhipum mulpo liak kol vek thei khopin an thisen aliak lui huam ri chuan akha le ta chuti na ka lai chuan chuti an thlang lama an tlak nu lok thom sang an hria zui le atanga tuibur muam da potling lova chuan KEIKAWLA chu mut chuak na men lavin aron zem tram tatlata chuta zet chuan HRUMCHEUVA meu chuan KEIKAWLA chu sapui huai kei aniang ti chu a hrathiam ngal thuaya patling thankin ngum khito tan tunang bak selen hun liam chau hi muchuana hun alani lave hanin thing harlangin ikol doi kha han lek kang ta che mule ti pa adara han soi nok po chuan KEIKAWLA chu mengduar chungin ngoi tamaya chuti line an mai pui chela thingnong le naro vur mai an ni awang chuan a albak nong chep chuap chuan mai al chu atinim tana mai al eng chin ziam tul chu sapui pathum te chuan an ron ngam pat pha sot hle mai boxi chuta meu phei chuan Lusei pasal tha HRUMCHEUVA meu chu launa aya thinrim na chuan a thinlung chu aron bual thuaya za ngai tura tong ka thla nuwa po kan laka boina in nge na mo mi pale ar lui sen chuan damni chhir rei kan tum vak lave ti pa asilai chu tin chu pa lek ko ngal wa chung chuan mai pui eng dul mek eng chin lawa thom ron omna zona piang chu atin kol ta thiak maya ma se chu ti lai tak chuan an thlang loka mai cher pani rom de chho chu HRUMCHEUVA chuan amit sir chuan azuk muthuaya chu mi nu loka Zakulha le sial kaite an ron lan hlol ruala
mai pui sir an veilama ruang pakhat keipui pakhatin aron lak nol lai chuan HRUMCHEUVA silai chu apuak ngal dur maya chuti lai tak chuan KEIKAWLA po silai puak thawma chuan aron har thuaya Zakulha le HRUMCHEUVA te pathumin HRUMCHEUVA keipui kana lam an thlang lam thang buk muna lu tuma an kun phei tham lai chu rangzetin avafin ve ta thuaya ma se chu lai thang buk an han lu chuan thisen bonuai chu keipui thisen nge arwang put thisen niang ti an hriat thei to lo awang chuan an vai chuan an le thuaya Zakulha le sial kaite an ron thlen nu loka ron thleng ve tlangwal then khat havin phok hru chunga an mai pui che an lo vur bel so lai chuan mei cher siama an thal nena in ring ngal vet turin HRUMCHEUVA chuan tlangwal ho chu a han hril ngal zunga ma se a ho hawa keipui pathum bei tur chuan film khur angai zia HRUMCHEUVA te pali chuan an tha chiang viawa tlangwal an ron thlen khom kim nu chuan polia an thenta chumi nuwa an pali chuan pol khat zel chu hruain ruang veng tur paruk an ruat le nuwa mai cher nen an thanglam chum tian tlang panga chuan an liam thlata HRUMCHEUVA le a ho te hian heng keipui huai sar zet pathum te hi an no kian zet lo zongin mihring thisen thanga anin li avir tlat to awangin ruang seng hoya boi mek te tan hian an hlo om thei hle ti an tha chiang hle a hei wang hian hlateu taka heng keipui pathum te hi an no kian phot lo zongin ngaingam taka chet a har sak don zia an tha chiang em ani HRUMCHEUVA le a ho te chuan keipuin ruang aron la na tlang pangtlak lam chu an han hrut thatan ta a chuti line KEIKAWLA ho le sial kaya ho te chuan an ni chu an sir ton mautluk thum vela la atanga ron thlopin Zakulha le a ho te chuan tlang sip lam ep che chu an hrut thlave thunga ma se an liam thlak na lai atanga mautluk som thum vela la hi zan lama thlan ron ral ho tam fe an liam na khan sang na men lo kha ani le to awangin HRUMCHEUVA chuan keipui pathum ten July kham lam chu an pan ani chuan tuma ril rumang lo zata tlan liam ngot lo turin acha pa mol reng boka ma se July changa an han kaltran le chi tia chuan ruang ron latu keipui nu chu thui po an sui main arwang la chu thing tu luang ui pumarwal vel lungpui chunga in khangkai leya ain na na nu bulloka mong he khuam chunga aloin bang nop mai chu an zuk mutamiela chupa ruang boy soma mai sernen an boy le lai chuan sial kai te omna lama keipui in ro sa thom le mi sing rak that ri chu an theta chu vele HRUMCHEUVA chuan a haute zinga pathum nena chuan rang taka tlang chi pa ruang chu kai chopui tura hril ngalin midang zong chu hruain sial kai te thom omna lama chuan film khurzatin an lut pheita ma se mautluk thum vel ora thui an kal chawang tia chuan an malama na thel ron ri phei buan chu din ngal thappa an thalngul koi bial pop chunga uluk zeta an vai chuan an malam chu mel ngalin thok le khata an mai ser en chin lawa keipui mit paliron de thiang thot lama chuan an thalfang chu an thla vung phei ngal thot maya chu vele keipui pakhat jok chu an ron tlan na lama chuan huk tuar chunga rang zeta le ngalin pakhat jok chu an saklama alim chaudai maya chuta HRUMCHEUVA chuan a haute chu film khur taka bo chho turin a han hrila a thalngul chu a konga a sui be te nuwa a fei chu alu chunga lek chhowa pa chuan keipui chhona zona chuan a kal chho tangala ma se an mei pui chena tlang chi thlenga an chui chhole po chuan an du lian tong thiam lawa chu an mu tak lo awang chuan an thom hria an mani ron fin tuma ron tlan KEIKAWLA te ho po tlang chi pa chuan an ron kai ve chi boka chuta KEIKAWLA le a ho te le HRUMCHEUVA le a ho te hanin mukhom chuan rothar an re le ngal fata an vai chuan Zakulha le sial kai te ho omna lama chuan tlak ve le chu tumin an mai cherte chu an han po thale soka ma se anin peifel ma chuan an thanglama keipui in ro sa thom le mihring na tur tre roi thom awang chuan man mo zatin HRUMCHEUVA le KEIKAWLA ho chuan chulam pan chuan an lim thlale diaka ral ho nen thapui thoa anin baina an ha to te reng nen an mani ron vel bo chen tu keipui pathum te chuan ati ha zual ngap hlom ta le maya ma se chu thom omna an zu thlen meu chuan sial kaya ho te zinga pakhat chu thang buk lian zet nuaya
keipui pathum te chuan zo te in asazuman ai ma achai masa angmain an lo beng perlop lop maya chuti lai chuan an thanglam atangin zakula le a hote po an ron thleng chho to boka an vaya meicher nena chulaya an han om khom meu chuan an thil mu awang chuan an thinrim chu asobul bul maya mase chu hun tak chu phim khur taka chet atul hun ani ti chu HRUMCHEUVA chuan a hriat chin awang le hual chunga keipui pathum te kuta an thian pa chu chantlak oma a hriat to lo awang chuan lu chua dan tur thazok le keipui ka chunga in barlut to lo tura chemhar lak dan tur chu a han ngei to ngal zungzunga a lo angein chung sapui pathum te chu mihring thisen thanga anin liavir to laklona chu an chunga atlange ani ti chu a hrechiang le boka araurel dan asoi zo nu chuan hual chunga keipui pakhat chuan keikawla haute zinga pakhat dinna lam chu aron pan phei sur chura siam zeta room ziau truk chung chuan chu pa chu zuan tumaron op niamin aron zuang tur chi atol shut lai chuan chu pa ma chuan zakula chu aron ding ta chat maya chuti lai chuan midang ho chuan keipui pani tang te che chia chu uluk takin an lo thlira zakulan chu pa ma zuan lu pa alu chunglama fei alek ko chholai taka keipui ron zuang tan chi om tut lai tak maya a fei chu tongchen zeta sei lu jok khapana a an kholu pul nuwa chu keipui a bole ngal rok lai chuan midang zong chuan an thal fang chu aron thla ve vata a oma zakula fei kho burvu tal klia tuma ain thin vak laya azak dole arem lai laya thal fang alu ngal zot zot lai chuan keipui pani te tomna lam hoi chuan HRUMCHEUVA le keikawla te ho chuan an thal fang chu an thla zui thuai hloma chuta zet chuan keipui pani te po chuan an taksa hun sang sanga thal fang lut bur fer fur chu nati zet chunga hu pui turin thang bukar atanga ron tlan chu tuma an ron lim chu pot lai chuan zakula le sial kai te thal fang chuan keipui pakhat jok chu anak nema tuma aron khoi man ma chuan leidep jok khopin avathil le ta chot maya chu vele ala in thazo ber chu rangzetin aron in her thuta ading lam sira chuan thal fang pu bur fur chungin adok chuak ta pur maya mase atlan se ber chu HRUMCHEUVA chuan tuman unzui ri lo tura lo khapwatin keikawla nena an kho fule zakula kho te pani an taksa feile thal fang bur tal klia tuma huk dum chunga an la boi me chu kap jok turin a han hril zui le ngala chuta zet chuan keipui pani hual chunga liam tura la tal bul te chu anjal dun zui ta an thi fel nuwa an han en chian meu chuan zakula fei chuan a keipui kho ma sak ber kha alung le a ham thil thler thla in zuang kang le thei chi zia chang alo ni lo hle ti an han muwa chuti lai chuan midang ho chuan an thian pa ruang chu laina zetin an lo lawm ve thuaya tlang sip lampana an zon chho lai te chuan an keipui bei chu tam nein thal fang tong tam hrim lo phaisela chuan Lusei Keite zakula meu po kha keipui dang pani te khan an zuan man ngei don ti HRUMCHEUVA chuan angei to le ro maya tlang sip an thlen chho nu chuan ti boi tu le ron thong tu anom to lo awang chuan reilo te an chol hadam nuwa ruang thir na chu an han tran lea ma se an chau tong khong to em awang chuan zan lai ar khuan hun dona thok lak pa an han chol lai te chuan anaw panglam deuh te phei chu an mu thu talap lap maya chu wang chuan an ho tu te pani HRUMCHEUVA le sir kai te chuan an ho te chu in ti pawh khawa an unaw te ruang chu mun him an thlen zo ma chuan in thing har sham turin an han fui vele so thin boka an thian te ruang zong khuwa an han kai pui kim meu chuan jinglam kho fing chatur koron eng lok chuan an chhatlang dung lian zat khuang lak tlang dung chu aron thot eng deuh ruai to a an khotlak lam ngopui dur thimmup maina khu nuaya lungpui in sir khep khup kar laldar kuala le akhwa te tomna huna chuan tuk chuan ralin nu hole nula an rilai laya chuti lai chuan laldar kuala le au pa te po mun rem deuh laya ti khomin an pasal tha te le thlan ron ho in ephun tur an lo ngai tu lok ve dan atanga alan dan chuan an zan man liam ta khan an din mun tur a hril vek to in an ringa chu wang chuan an pasal tha te chuan nena an changdon nge a chhon duap zoka tangin
tuna an omna hmun nen lam hian thlan ron ho hian an ron phing chil thavak mai don ti chu an ngei tu na sa hle a ma se an han soi khom tak tak chuan bei seina chu an nei ve deuh reuh thinin an ril ru chung ril taka ero chuan thlan ron ral nun rong ho lo tu dai thak tur chuan an pasal tha te chu soi lo lal tai khera pasal tha om kho pathum te meu po chu an ring tok lo hle a chu wang chuan tuk chuan ei zo atanga be hliang mun hun thlenga an pasal tha te nen atanga a thalam thu kenga an tomna hmun ron lut an om lo chuan an tan bei sei tur a om lo ani ti hria tuna an omna atanga thlang lam thlan ron ralin an ron shut don po an big bo thaina lam tur mun chu i he lawa pan thlak diak mai an rot hiala chuti lai chuan an eirel nei che ho po chu hun hek lo zonga che vat turin an hril thuaya nu naw mong akbor deuh te phei chu in siam lok diam turin an hril mol mol boka chuti an ti lai chuan an saklok atanga tlangwal pani ronkal thathau thau te chu laldar kola le au pa te chuan an lo mu ve le chuan phok hruin an lo ena chumi te pani in an omna mun an ron lu lai chuan mi pui zong zong chuan ka deuh huawin an lo thlir thup mai boka chuti lai chuan pa ho le tlangwal aral venga an da ho po rang takin an ron tlan khom thuaya tlangwal local thar pani ten an laldar kola le an upa te an hruai hran lai chuan an chanchin hria chakin an lo tak ve hiang hiang hloma chuta laldar kola le tlangwal pani lamkal te an thut khom na atanga laldar kola lawm nui ri an han hriat zet chuan mi pui zong zong chuan an lal le upa te omna lam chu an hnei phei ve ngal huka lamkal ron lut tlangwal pakhat zokin thlan ron ral ho an lo bum le dan le pani pathum bak tlan chuak man lawa an lo tring mi phiar dan te atlan chuak te po chu liam pui tuar chunga wak chuak an ni an rin awanga an tlan siat konga an tluk hlum tho an rin thu te lal tai khera pasal tha pathum te huai sen ziale anaw pangber sapan lam de ule han en reng reng poa zan tamriak pai mel pu bik lo zet zakula huai sen ziate zakula chu ral ho tu pa bernen anin ma chon thu le ral ho tu pa ber chu zakula chuan atuk zal thu te KEIKAWLA le HRUMCHEUVA te ral bo dan rem hriat thlak zet mai te an soi lai chuan chil thifar don donin an lo thlir thup maya chumi hnuwa an vai chuan chumi ni ngei chuan khuwa ron kai tura HRUMCHEUVA aron cha thu chu an han soi le a chuta zet chuan arang thei ang bera ro rel ngal vat atul thu chu laldar kola chuan a soi zui ta sap sapa unaw mel hei hun vela laldar kola le a khomi ten an khotlak lam ruam lungpui muna thlan ron ral lawa zanni an big bo hnuwa an khu an han kai le lai chuan an pasal tha somnga chuang thlan ron ral tu dai tu te chuan lawm takin an lo dawngsawng hloma ma se an mani in thewa mi pui te an loi kim hnu khomi pui ten khothim ruala arem dan dana zanri an bar mop mop nuwa thlan ron ral kuta thi an chung te ruang trana thom khoin tin deuh tho atanga lungkuai zeta aron rik chu lai chuan lal le au pa te HRUMCHEUVA te pathum le an pasal tha remhre zual pani te chu rang taka laldar kola ina kai khom le ngalin laldar kola ho chuan ro pui poimo zet chu an rel le ta thuai thuaya ma se zan lai thleng dona an han soi ho hnu po chuan thlan ron ral an chin hrep to te phuba ngia ta thlan ron khodang lal te ron tho huna an lo nek le dan tura chuan an buain Lusei lal dang te chu thlan ron le hal kha hnuaya kun vek an ni awanga an ni chon pui tura be sei ena en lo chung poa an hena arang thei ang bera lamkal intir kwal ngal chu an rot thlutar ngot maya chuti lai chuan an be sei ero Lusei lal dang te laka chuan a chawin Lusei lal dang thlan ron le hal kha chon han nek ngam tur ning malman fak tur an hre hlol lo hi ani bera ma se thlan ron ho an lo chin hrep atanga ani thumna laldar kola le HRUMCHEUVA ten Lusei lal dang te pur tura thuang thuma an tlangwal tir te zinga chaklama kalten thinglon an ron kai le zan chuan laldar kola le HRUMCHEUVA te chu an lawmin thlan ron ho an naw sam hret lai hun om vela an be sei lo zet maya Lusei lal pakhat van hnuai lianan an pasal thara shat rual vana pa te trok thiala te zampui manga le pasal thadang ro thap rual tha khoma
chiều kan ruk khopa thlan ron ho an lo nor tom chho ve mek thom an mi te ka atanga an han dong zet chu an thu le thei ta lo top maya chuti line sim lama kal an mitir tlangwal pathum te lo thlen hun chu laldar kola le HRUMCHEUVA te chuan an ngak lel zualin atu khothim rual deuh thoa sim lama kal tlangwal pathum te ron ho chu rang takin laldar kola ina chuan an han ko ngak thuaya anni pathumin an kalna lama an thu hriat zo puilal lallulan fa nai lal pakhat ro re rawa thurual pui chunga an ma hun loka thlan ron ho alo rod ve vak thu le athil ti dan thlan ron ho bum nana ati fin thla zet mai an soilan changpui ji ka lei mu war sa ngau anga lan tirnan ral atanga thlan ron ho kalai mu tura akhuate aput tir sup sup thu le thinghong lai tak tak darbu anga apum tir far thu asoilai te chuan laldar kola le a upate HRUMCHEUVA te ho chu han hidai vot thlup kopin an lo then maya chuta zet chuan laldar kola po angai athato in thlan ron ho aya tlem deuh zo halkha ho chu thlan ron ho thlup phena lo chuan an ron erngam to don mi alo ti chu a hra chiang hlea chu wang chuan an kana lam atanga laltai khera pasal tha pathum te hruaina noya thlan ron ho an lo mit chu Lusei lal dang te laka aming that pha ve in akho le tuite po khodang lal kho le tuite laka chuan an thom ana ve hle to don ti te chu a hra chiang ve hlea ma se thlan ron ho nekna konga amai jang lap tu ber laltai khera pasal tharo thap pathum te awang chawa nena chang an ni ti le an ral rel na fin thlak le huai sen thlak zet mai chu an ni pathum wang chau ani ti a hriat chian em awang chuan an du dan kalzonga tong thla sar thin ani berin ming that lo dei chu atum lo ve hlea chu wang chuan laltai khera pasal tha pathum te chu akhua in beng bel ve tur le aro relna akipakoya hre ve tu atana som ta hiala chuti line asom na ero chu HRUMCHEUVA te pathum chuan in thlasung takin an lo nial ve vata ngoi te lalpa kan ron kai ma kan khomi thlan ron ral le hal kharal ho chem har laka kan chan tak te kha ko kir thei to ma sui langin kan lal tai khera le kan khomi enge moza te chuan an mani zunga kan le hun hi min lo ngak reng don ti kan hria nang le khuwa te thlazar noya om hi thlahel te ma ilangin kan lal le kan khomi te hi kan zon mu le an ngai ani a han ti dam du pa chutia HRUMCHEUVA an hial tak de wa chuan laldar kola chuan hriat thianga nei tak chunga anni pathum chu akhua le tuite chana thlan ron ho chem nuaya an lu ron rol ngam mai ni lo Lusei nam tlang sang omte tan po thoven phana khop sat ko tuwa angai thu te chu aron sei chuak lea ilung thluk na chu ka hra thiama che ma reng se engtiklai pon ka khuwa hian ron kai ula khual tha in ni reng anga nangni pathum huai sem na hian ka thut mun tlang hi thlop lo ta se nor le tur kan om don lawa chu wang chuan nangni pathum huai sem na zar zavin keile ka khuwa te chuan thin thin khumpui kan kai ve tak don ta e aron ti ve le char lai te chuan a upa zong te chuan HRUMCHEUVA te pathum an ngai sam na thu chu ha hi pinan lo soi sar hlom boka atuk thim trin laia HRUMCHEUVA te hovin thinglon an chua san lai chuan laldar kola le a upa te afapa sial kai le an pasal thadai do ladam pani te chuan laldar kola lu kapui atang chuan an vai liam lo lawa chuti lai chuan an khonula keikani inti chin deuh te point abik takin Zakulha kal liam tur chu ril rupang khing deuh taka thlir liamin an laldar kola upa pakhat fanu tuan lu ti phei chuan valmoi itona tui ang kaneme kasiang loina runa tua thingpur le sik tui thiang choya ni len kazuam nemo kan tlang i moi lo zongin ati chuak sap nge a ma se Zakulha te ang rol thar pasal tha tlang thar chuna thil thar tom zel du tan lengi te ona la chu kalai khamphanan man phana tham atling ve mai tlat to lo HRUMCHEUVA ral rena anga khuang lera khuwa te inkulna mun lampana an kallai te chuan khuang lera khuwa te chu an thu thlem tur awanga an lawm ve dan tur chu Lusei pasal tha pathum te chuan an suang tu kai ve hiala ma se kho thim rual deuh thowa lal khuang lera khuwa te inkulna tlang bul thut an thlen dona meirim an han hriat zet chuan
an pathum chuan ngai that lo na lian zetin aron thawng thuta thing thurim mai ni lo mau kang rim kara nim kang rim tel tlat mai chu an nar fing zat chuan a hre chiang hle maya chu wang chuan tlang bul thuta ria buk sual phota atu war tiana han po chho an tumna po chu an hrul ngal thuaya man mo se ta mai cher an siam nuwa lal fanu dar ching pui ro rel na mun thlan ron le halkha ral lau reng renga enga mo chen an lo in kul ve to na mun an him ve na om chun chu tlang chip lampan chuan azana zan chuan an tlang chho ta thuaya cholova man mo se ta tlan ti ti chunga kal chunga tlang chip an han thlen me chuan lal fanu dar ching pui le an khuwa te mun ma zong zong chu mei khu hlirin alo bo chuk maya an tom hul ve na til thek le mau na so phun zong zong te kha pakhat ma mu tur alo om to lovin alo kang fai vek maya chu ta zet chuan lusei pasal tha pathum te chu thinrim na sa zetin aron tu ngal hlup hlupa an nu ma alam dan atanga helai an kai chole ma chi zan om vela lal fanu dar sing pui le akhomi te mi pa mang lo le mei chi le tar deuh vek diriam zeta chuti takmaya lo suwa sama an chunga chem har chhuwa du tu te chu tu te nge ni yang ti chu an ngai tu na chung ril lu tu ani theu maya an pathum chuan ngui zet chungin an mei pui chena thin tu la chuan an han ding khom le te te a lusei lal duam deuh te thil ti nge ni anga thlan ron le halkha te thil ti ni ang ti ngei tuin an buai tamam map le a ma se an ni in laldar ko la khu atangin nazet main an nek to ba ka lusei lal huai sen zual deuh kholian deuh hovin trial sakleng rokin thlan ron le halkha ho chu an nor tom to ti an hriat chian awang le dar sing pui le akhomi te tom khom na hre tur hi chuan helai ram zong zong hi uluk taka pal hrep lo chuan mu chi zia jang an ni lo zia chu an hre chiang sia KEIKAWLA le zakulan mai pui chepa an tran kai lai te chuan HRUMCHEUVA chu avei tuak sek maya mai pui enga an kho hoi an han ti zo le deuh nu chuan mai pui eng chin le chin lo an omna malama maklu khatling manglova la a ruang le pheng phung mai chu an vai chuan phok zetin an ve en chiang ngal thuai thuaya chung ho zinga chuan dar sing pui pa khuang le ramwal kil pani te le an pasal tha su du le te ruang an pathuma an lubung hut chunga an lo le breng chu an han muthuaya chu ta zet phei chuan lusei pasal tha pathum te chu an thinrim na so sang tak zet to ni ti hria zetin an meng sem ngal ram ram maya ma se naw pang le mi pa le tar ho ruang chi an mu awang chuan lal fanu dar ching pui le leirol dang zong zuwa sal atana ral havin an hruaina chan chu an hre thiam nga thuaya chu wang chuan muang chang lawaral ho put bo na om le an nu chu dom ngal zar zar angai ani ti chu lusei pasal tha pathum te chuan an hre ngal thuaya an omna tlang chip lam liama ral ho kal na nu nim kriak wai lam lek lek to pedeu sel sul lama chuan mai sernen chuan an liam zui ve ta fata HRUMCHEUVA te pathumin tlang bul thut an juk thlen don lai chuan zan po rei to le a chuti lai chuan zan ria la ei lo an ni na ron hriat tir tu an ril fang point an ko chung lama in no por an mo to zia aron hri thuaya an pum chu arikal ol nom to maya tlang bul thut in tan na mol te dewa chuan an fai sa a chu mau theya an han chuma zan ria me atana vashik le ram ar ilo takngial po dap chopa vak chu khotlai lova an nu chui dom le vat dan tur lir chu ngei to thavin chung ral ho nu chui zom le vat dan tur lir chu an ngei tua ma se zan ri an han ai kham nuwa mei cher pu tharnena ral ho nu an han chui tan le chia mautlong tluk ni vel ora thui an zan ri ai na hmun atanga an kal le chia tia chuan korte deu thang le rai ruang na bu khu deuh luk na mun thuk zeta ral ho nu chu a her lu tatlat maya chu wang chuan ral ho chuan julai kor chunga chuan an salkoi te chu an that fai vek emo ti in lusei pasal tha pathum te chuan lau thong le thingrim ngol to zet chungin an han lu chil ve vata ma se julai kor ruam thuk zeta ral ho chafak na nu an mu le ta ka chuan tlemin an ril ru le ngei to na te chu a thoveng ta deuh hoka julai kor atanga an chu le na nu chu uluk zetin an han bi kwal le thuai thuaya korkam le lam an per kai chhona atanga pen somnga vela thui an han chui le chuan
tlang lian vak lo mau le thang lirin abon na mun lampana pen som vel an nu chu lawm thataka alan le nuwa chu tlang pang ding lam le veilama chuan an nu chu a in then talat maya chuta zet chuan lusei pasal tha zan thim eng anga kal har sa le bon le thang bukar ro pui van on noya pora lo nu voi tam chuilut photo te pathum chu an boi ve ta hial maya chu wang chuan khoinu jok chu nge dom jok tur tile khoinu jok chuan nge an midu lalfanu dar ching puile a khomi te chu hruai thleng jok don ti chu rin thiam har sa ti zetin an hoi hai ta viau maya chuti line zo tur jok shemai lawa anin ron khom chung chuan zan la chu arei chakin anu chiar lam deuh jok an chak tlang veilama tlang pang tan zonga nu malang phei sil sel chu zo mai tura HRUMCHEUVAn arutta ka chuan chulam zo ka chuan ril ru pangking ang rang deuh si ring deuh bok si chung chuan an kal ta nge nge a an chuwa tan na tlang an pel nu chuan an nu chui lai chin lam tlang pakhata per phei chu amma aya lo chian to wang chuan lusei pasal tha pathum te chuan an ti fu ngei don neia hre chungin thathau zet le chak zetin an duk phei per to maya ma se khofing cha dona kham khokrok zet lungpui lian zet omna mun anan lu meu chuan an bei seina chu aron dul tanin an nu chui lai hi kham khokrok mun lungpui lian tak tak in kha chuan tep tupa alu atang chi phei kha chuan vombo mi angmaya abo mak anu mana khampang lungpui dawlot in sir khep kup kara chuan tu ke niak ma lang thei to hek lo le lungpui dawlot kara chuan an perkwal tamaya ma se chu tia beidong lek leka an kwal deuh ngat nu an chaklam tlang dung chim le mar zonga in kho phei pur ral bo tlang dung chung zona ko fing chat tur aron in tham lai chuan awa kwal na atanga kham chung lam a omna zon chho chi atanga kho chak lam pen som vela hla kham ko chung zol phei dur zon chi a chu kham chung lam thim muk khopa kho phui chuat tu ngopui upat mel to zet chung lam sang deuh fea thingzar in sir khup kar atanga ban puam tiat vela lian ram hruiran uai kha cha na nu chem nu ma in sa thlau deuh pat mun thum vela lo uai then nal chu Zakulha chuan a han mu fuwa chu ram hrui ban phak rual lawa sanga chem nu ma nge ni sia apathuma ain chok bung vek mai chu mak ati tariau maya chu wang chuan a hnuai lama HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te ron lawn chho ve mek bo chu lo ngak to lem lo chuan kham chung lam ko chu a lawn chu a nuwa a omna vel kham ko sang thawuk mai le ngopuina khu thim muk mai hnuai thing lian zet kar thel hen hun chu ama chau chuan mai chernen chuan a fangkwal thuaka uluk deuh zoka leya na thil tlatling ten tun nong chiap chuap amai cherlek niam da chunga abi kwal dan lai chuan kham chung alon kai tira a chuan chuan a zon chi atanga pen som vel leka hla ko chaklam zon hoilam deuh leka na thel te chu mundanga na thel tlakhom ai chuan allowing chap deuh zai bi kani tile chung na thel in chap rual deuh zai bi kara athal zonga na thel in chapa chuan in phaman deuh le in zon phei deuh zai in leidur alo kai tin ten ani ti chu amuta a chuta zet chuan Zakulha chuan ral ho nu ngei mai chu a chui fule ta ngei ani ti a hrathiam thuaya phur zeta akut anoi vat nu chuan chu nu chui zel chunga khampang noilam atanga kham chung lam sang deuh taka ram hrui chokna nu a han mu le chuan kham chung lam khu phui tlat tu chung lam thingzar in sir khup kara tanga ron uai thla chu ran hrui ban phak lo china in chok mok omna zon a chui lu lai chi a eng thom emo thum lut a hriat zui ngal zat rual chuan a ke zon deuh tho noilam atanga thina zet ron thongal fur mai chu makti zetin a mai cher hol kwal thuak chung chuan a han bi kwala reipo abi ma chuan amma ayana zokin thin lawm na zet a hnuailam atanga ron thum chhole ruk chuan a mai cher chu aron chem hlum ngal maka a mai cher a thi ma chia amalam abi lai taka a hnuailam thliron chhona thimmu thlahul mai chu chiang zetin azuk muman tlat maya chutia a mai cher a thi nu chuan HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te pahnih kham chung ron lawn chuak ve chi chuan Zakulha mai cher thim mak chu
ngay thalo zetin anron aw rual deuh thata zakula omna lam chu anron pan phei ta ruaka ma se anron thlen phei nu deuh chuan zakula chuan zoi thop deuh satin alo aw leta ka omna hnuai hi he kham to phi ania ma se he kham to phi athuk zong ka hreta lo top mai ti pain HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te chu an mei cher keng hnai lo tur le akal phaina tur lai lo en turin a han hri ngala zakulan HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te pani omna a thlen lai chuan phok deuh taka anni pani chuan angai na hrelo mel zeta zakula chu lo enin kham chung kanon kai laia I mei cher thim ta mia kha ngai po iti thalo man ania Lusei Keite kan vui don emo kan timan hia asin le helai kham dan hi kan vachiang ta lo deuh la lau thong mel zetin HRUMCHEUVA chuan aron ti chuak ta hiala chu vele zakula chuan mong changa HRUMCHEUVA te pani mei cher chu lak sakin a mei cher athi awanga adin na zon an chung lam sang deuh fe anga pui hnuai khu tu thingzar en sir thim khup mei chu a han ko muwa chuta chia chuan HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te pani chuan an chung lam thingzar en sir phui mup kar atanga ram sui ron uai thla hei rual varal ho chen nu ti hriat zeta sang deuh taka ain chok sa thla pat mai an han mu ve chu chiang zetin an mel tareng maya chuta zet chuan ral ho chu an fim khur zia le an hnuron chui fu tu tan po helai an ron kai atanga beidonga an le nana ra le lama an oi kana shui po hi chat fai vek an ni ti chu Lusei pasal tha pathum te chuan an thathiam thuaya an oi kana noilam pang lo omdan la hre ve lo tan chuan fim khur thei to pa ra le lam kai pheidan tur chu an ro man ve vat angai ani ti chu HRUMCHEUVA chuan a thathiang ta leya aral ho hian helai kham omdan le aral le lam kainan rim hrezeta chunglama ram hruiron uai thla hi zanthim hnuaia po an sal hruai mei chia deuh vek nen chhor tangkain rim hrezet main ral le lam uai kainan an hmangtlat mai le anuwa ban phak rual lo khopa sanga an chok zui kher mai hi Lusei pasal tha pathum te chuan mak an ti deuh lek lek zok hiala chu wang chuan an uai kaina ber an sa mi si awang chuan kol la eng manglo hnuaia roman na fum fe manglo nena padar ben thin thok chung pui nu nuaya helai mun hi basangama hel nuai ngot chu anni pathum ramchin shivak to lo le an nu chui zuya kalmai to tan chuan ko chu vele ngot chu thil ti chi nia ngai to lovin nilan hun nga lo lo phota thathar nena ra le lam kai pheidan tur chu rel that le an rot ta top maya ma se ni ron lan nuwa an omna kham top an han bi chien me chuan an khonga warna kham chung le ara le lamwal in phar thazet lo champhei put in kar chu mautlon ni aya thui shet tur alo ni pa ka an omna kham top chu apang thla po achung lam atang chuan mu thei rual lo khopa bung alo ni in mol le lam ngopui ne na ein kar englai po thum khur luk luk khopa hivirzet ron chu chhauna kwa chu tlak pal vei zongin leithlen ma hawa voi ni ngot thi na man khopa sang ani mai o mange ti tur khopa thuk alo ni reng maya ma se an omna kham top le ara le lam an omna kham pang top ep chi ngopui thing lian zet zet kar te chu helai khuar thuk zet chunglama hian lam sari vela in silavin chu a in sik lo na in kar onga chuan ram hrui lian zet zetin a thun zam zui maya an chunglam chu chiang zokin an han thlir chawa an omna kham top le ara le lam an omna kham top ep chi ngopui thing lian zet zet zar te chu helai khuar thuk zet chunglama hian an omna lampang chunglam thingzar nen hian lam sari vela in silavin chu a in sik lo na in kar onga chuan ram hrui lian zet zetin a thun zam hlei zui maya chu ain thunzam na lai vel taka chu khuar khurum thuk na men lo mong lam hoya ram shui uai thla chu ral hawin ra le lam oi kaina na an man ra le lam an kai nu an cha zui tak zakulan kham pang noi atanga achok na nu a han mu chi kha alo nia chu wang chuan Lusei pasal tha pathum te chuan heng ral hawin ra le lam an kai nuwa he shui chat tu hi chu helai nai a hian alata mai long mo ti ngei tu na an put ngal rual chuan chu mi hring ra le lama ral ho an sal koi ti nena an kai phei lai lo pui tu chu an tan alo nok phathei don reng mai ti chu an han thre chuak le nu no a
heral ral ho lo pui tu hi helai ngole a che vel naya hian a om lo ani point zan lama hun thleng chau ani awangin alata hla lo to pang ti po an ngai ruat thei ruak ruaka ma se zan kho a helaya hun an man to awang le ti boi tu dang an mu lo awangin mun nai taka chuan ral ho lo pui tu hi a om an ring vak lova chu wang chuan ral le lam kai dan tur bok chu an zawai chuan an ngai tu khom le a an oi phei ve na tur berla ral havin an cha to si awangin ti ngai na dang an hriat to si lo awang chuan shui dang chat le phot ilangin ngopui chung lama ral le lam kham pang mor lama thingron zar phei te ne na vazam zom tu ram shuya khian chu shui keng chung chuan ka tol phei anga alai vela khian ka han sui mai do ne chu mi mang chuan ral le lam so kan kai thei mayang heng ral ho hi mualin adei chung chu kanan na mun muna nang turin ka do ne zakula chuan aron ti tho ta sat maya ma se zakula rot na ngai tu chunga HRUMCHEUVA le KEIKAWLA ten an omna le mol le lam ngopui inkar khuar khurum chung zon sang lutuk maya an omna kham le ngopui le lam thingzar in sik lo na laya ram shui in thlung pung mai chu mishing tan azoa hanzo phei chi nia an hriat lo awang le hanzo phei ta te reng po ni se englai po thivir na zet mai an noi thuk fe khuar khurum mong top atanga ron vung chho lu reng mai chuan zakula chu achung zona thleng phei thai po ni se a chem thamai donin an hretlat maya chu wang chuan zakula rot na chu rem ti saka chulai hun lo om zeta KEIKAWLA ne na naw tak tak anga an ento pasal tharol thar ming thazet lu han rol tir chu HRUMCHEUVA chuan atum lo hlea chuti line zakula la chuan ka u te ang chia ka en le englai pawh kai na pha pui in neia chu wang chuan in thu le in ro rel zong zong hi englai pon ka chhir rol pui zak zak zel chu ti hi in hria ma se tu na karot na hi chu naw pang zok kanina awang hian min nil saklo sham to ukhai chuti lo chu lalfanu le akhomi te hi engti khotika ma kan po donin ka shelave atile tangal ngal maya chuta zet chuan HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te po chuan zakula tumru zia le arot na lo chu kongdang a om lo zia chu an chung lam thlir le vo vo chung chuan an han ngei tu thale a chute iti tlat chuan niang miang rol thar te ni mala I huaisen na le itumru na hi voitam ra laka po kan chung nun pui to a ma se film khur to pin tu na ithuthluk na hi chu len tumang che film khurna le him na hi a in kai zom tlat ngai ania ti pa HRUMCHEUVA adara aben thak thak lai chuan KEIKAWLA pon alo fui ve sau boka chumi zonua an vai chuan ram shui lian thatel tol lam som chuang ma tur pathum vel chata an zom khom le vek nu chuan amor le lam chu rin om zeta an wal nuwa amor le lam chu zakula konga chuan an han hling ta a chumi nu chuan Lusei Keite zakula chuan mi pa ngai chung lam ani na chu lantir le in an omna kham khu mup tu khuar khurum nei lai berading lam ni vel zet ve chuak tok zet tura lian thinga chuan akung chopa ram shui in phan chho tiak chuak rin chan chuan alon chho ta zata ma se aler a han thlen chho chuan le lam ngopui thingzar atanga alon na thingzara shui ron zam kai te zinga then khat chu ro ruwa tak tak le moi lek lek to alo om nual awang chuan rin tlak tur deuh lai le ngopui le lam thingzara va in vet nget deuh tur chu che deuh lui khopin ake chuan a han ring chin vela a hnuai lam zukla to fe a HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te ron dak chho vo mai chu azuk chuk en le zo thina chuti lai chuan a khat tokin khuar khurum atanga thli cheron thok le hum thin chuan aron chem fu le thuak thina ma se bei dong du ho lavin ngopui le lam nena zam zom tu adu angarin om tura angai ram shui chon puar ti don pani in her don chuat chu akeya kherbet tlat chung chuan a pani chuan nget zetin a han dom ta chata chuta tanga muang chang le film khuruzet chunga ngopui le lam atanga a om mek na ngopui ron zam zom tu kherbet chei chunga a han tol phei tran zet chu noi lam khuar khurum atanga thlivir ram thok chuan ama aya naset zeta aron chem tak nuwa chuan khuar khurum zon lai tak a thlen don laia noilam a han bi thazet chu thlir thlak wang tur khopa thu le thim tharui mai
an pathuma an rindan aya thuk dei among to po zuk mu phak lo khopa thim tok muk mai alo ni ti hrachiang talea chu wang chuan cheloi loi khopa ama ron chem thin tu noilam atanga thiram thok thin laka po chuan hautea ain von na le akelam chu a phek thu thei ani ti hraran chunga aril rufim set chu manglui sham chung zela tol phai shat zelin alai tak ni oma angai atol thlennu chuan athil ti le tur zinga a haw tak ber mai ngopui le lam thingzar le alona thingzar in zam zom na ramshuya ashui put thun be chu ama bak ta ale chuta ama ba khupur om ber chu hui pap chung le in siam ram le shat pa len chuak tura aril ruhoi sen zet chu mang le in ake chu nget thei ang bera shuya chuan akher ram le deuh hlek nuwa a in von na kut pani chu muang changin han thla thata a chuta zet chuan HRUMCHEUVA vele KEIKAWLA te pani chuan lo tang na sa in an om na mual ngopui le an ebra le lam ngopui in kar le atanga mautlon som dona sanga khur khurum thuk zet mai chung zon sang zeta wainal nal chunga zakulan akonga shui in thlung a phel chat lai te chuan an hnuai lam khur khurum thuk mangkheng atanga thicheram thun chho luk thom te chu an benga chuan a ring zual sot lea chuti lai chuan an hlau thon na chu zakula shui phel zo mual le lam ne na thlunjam tu ram shui in zam zom marpunga a shui put thlung tura ain lakang chole thei mai lo chuan aron bel cha zui ta deuh dewa thlan tui luang zoi khopa in la kan chho tuma abai fat nuwa a oi thak tir ata to in then lop khopa khur khurum thlichia in noilam atanga aron chem fo awanga thathar som khom le tur dang anai mang to lo awanga akong bor tharon zoi klat to chuan zakula chu ati beidong chandon tatlat maya chuta zet chuan chaw zet chung le beidong taka aleling zong chuan oile tar tarin aha to lutung awanga amit khomu ron fi amang to lo te chu khap sak chung chuan akut veilam chuan har sa fein a han noi nau nawa ma se rei lo te aril rufim zet chuan apaw khona le ralak atanga lalfanu darching pui le akhomi te chan tura kal ani na chu angai dona ril taka chuan aron hriat tir le thuaya voi thum vel thei to pa thok alak sal nu chuan pakchai kha zakula lusei keite ini lawm ni tia ama shoi sha tu HRUMCHEUVA noilam atanga aron fui lo na o ngei mai chu chiang zetin abenga chuan aron luta HRUMCHEUVA fui na o a hriat rual deuh thoa thok alak le hap nu chuan voi le khata rang zeta in lak chho zok pa in a hrui ken chu ain uai ta na ngei mai chuan a han phi ve ta chai maya chu vele noilama pasal tharo thak anni na po thaingil lek to khopa thlam tui bual hu zui khopa lo tang ve KEIKAWLA le HRUMCHEUVA te pani chuan ral an hnei le hnei lo po an ngei tu to manglo ani ti hriat zeta thom ron chuin an pani chuan an omna khur khurum ko ngopui khog rum khop chuan an lo aw ta ngek maya chuti line zakula la in rin tong na paw khau zet mai chuan na safein aril ru chu aron turboka a shui thlun na lai aduang taka a sui nge nuwa ama shui thlun ngei mai manga atol thlak laia a more lam atanga HRUMCHEUVA le KEIKAWLA ten kham ko lam hoya an lo po phei lai te chuan thlan tla phang chung na nui var to maya zakulan an omna a han ra le meu chuan an pathum chuan hlimzet le thathau zetin anin fui le mola an ngei phak ba ka zakula alo huai sen le alo paw khau dai mai chu HRUMCHEUVA te chuan mak an ti in huai sen an ti zia chu a hriat lo deuh tur chuan an soi le sap thina chu mi hnu chuan an chak lamral bo tlang dung chung zona niron chuak sang to zet chu ngopui thingzar kar atang chuan HRUMCHEUVA chuan han thlek chho wanga chutian ni asang to viau ti a han hriat nu chuan nilu awan lai zola ngopui hnuai avar tak ma ra le lam chu kaiman atulani ti hrathiam thuain khur khurum atanga thlichia aron tho nep deuh lai oma an hriat a piang chuan ra le lama chuan pakhat te a oi phei zelin tup thuan rel hun om vela chuan an vai chuan ra le lam ral havin an salkoi darsing pui le akhomi te an kai pui na hnu ngeia an hriat chu ol samte in an sui zom le theita a tira le lam an tumlu chia lo fing ni vela thui ral ho nu an sui le nu chuan
an ma tlang lian zet an ding lam la deuh fe thlir deuh wang ngai na hmuna lo to lur lam hoi chuan ral ho nu chu a in her koya chu wang chuan chulai tlang bul thut chu thlen phota arim dan dana chaw fak te nuwa tlang chi phoi zong chuan ral ho nu chu dom le ngal vat HRUMCHEUVA chuan a han rota ma se naw rual chafa khun lek to laya chu tlang bul thut an va thlen chuan an rin ain a hmun ma ve chu alo cheng che in chu tlang lian zet atanga chim lam la to alo zeta tlang dung thui zet mai mar zonga lo in kho zui chu HRUMCHEUVA chuan trial lui pui dung tlak lama in kho dar chem tlang dung kha ni in a hret atlat maya chu wang chuan an fai sa a chuma an bul vela vashitla ka thlak tuma Zakulha le KEIKAWLA te an man hlel lai chuan chu tlang pang rem deuh lai ngopui kara thingsang deuh ve vowa chuan ramchin chuan tura lonin mun tin mei chu mu mai nei tum lo zetin a hoi kwal vel maya Zakulha le KEIKAWLA te an vashit ka poa an boi mal lai chuan an chak lam ngopui hnuai them deuh rui atanga man mo deuh taka HRUMCHEUVA ron tlan deuh ti chu phok hrain an lo en rual deuh thota ani HRUMCHEUVA la chuan an bul aron thlen ve le chuan an vashit po alai chu man mo taka pai vat turin a han hrila kan chaklama tlang dung in kho porui khi trial lui pui tlak lam chia dar chem tlang dung kha anitlat mai khi tlang dung khi kan chir liam ani chuan triawa kan tlatha to anga chuta tanga triaw kana kan son chhole chuan kan khotlang shut mun sang si tlang ep chia theise tlang kha kan kai tong kan ral chui mek nu in apan lam hi makkati tran riau mai ati zoi thop ta deuh sak maya chuta zet chuan Zakulha le KEIKAWLA te po chuan man mo taka che thuai angai le ani ti chu an tha thiam thuaya an vashit po alai chu a hmul po pot fai manglavin an han ro zui ngal thuaka an lon chona tur tlang atanga ral ho nukal dan atangin engkim chu an tha fia thei to tura angai thu KEIKAWLA chuan aron soi vele a kan kaina tur tlanga ral ho nu hian dar chem tlang dung khi a ko chho vai zongin lalfanu chingpui le akhua te koi tu kan ral nu zui lai hi trial chaklama Lusei le te tlang lo ve tur phal lawa phing chil tu te thut mun poi ho ram valchina alut nge yang le chuti ani hlo chuan kan nu zui lai khau tu te hi thlan ron emo hal kharal emo anni tina ani yang aron ti chuak ta phong maya chuta zet chuan HRUMCHEUVA chuan KEIKAWLA ngai to dan chu thilom thei tak ani zia chu a hre chuak thuaya isoi angkha ani pal hlo zongin lalfanu chingpui te hi ral ho hian trial ral an kai pui ma ngeia kan han nan man angai ta ma se helai tlang atanga an nu hi chimzonga a her thung ani ero chuan Lusei lal dang te thil ti ani thei boka chu wangin chokha aivat ilangin ihan fi avat te angu aron ti vele supa ma se cho an fak zo nuwa ral ho nu zui chunga an mabak tlang chip an han kai nuwa tlang le lam liam an han chui thlak le lai chuan an hlo thon ang ngei le KEIKAWLA soilok ang ngei chuan ral ho nu chuan chim lam pan davin chu tlang bul thut ron zom thlachi atu dar chem tlang dung lam chu a hoi ta tel maya chu wang chuan lalfanu dar chingpui le a khomi te koi tu ral ho hi thlan ron emo hal kharal ho emo anni nge Lusei pasal tha pathum te chuan an ringin chakzeta tlan titia an kaina tlang let liam top an thlen laia ral ho nu in dar chem tlang dung alon le na lai chi an han mu le zet phei chuan chun le zan po soi lova triaw an kan ma ngeya phaman ngei tura an nu chu an zui le ngal vat angai ti chu an tha chiang tul maya an chu ti ta ka chuan hei rual lavin lalfanu dar chingpui le akhomi te hruai tu ral ho chu thlan ron emo hal kharal ho emo anni ti chu an rin hlel angein an tha chiang ta leya ma se tlaini tlak rual vela dar chem tlang dung lon liama a thut mun an zuk tlak lu nu ral atanga trial lui pui luang champut mai khothim tur in tham vel nuaya an han mu phak ruai to po chuan ral ho thom le an mei rim ilo tak ngial po phok fu tur an mu mai lo awang chuan zanria tur fa ka thumuang man kan ni to lo trial kam thleng rok khian an nu hi kan dom zel anga chuta po kan lai nang lo ani chuan trial dai dul lai melin ral le lam kan kayang Lusei pa pawh kho HRUMCHEUVA chuan ati cher to maya
ral an nei to titi an rin awanga zan thim hnuaia mai cherdet ngam to lo chunga Lusei pasal tha pathum te han chetla vel chu an zei tlangin triau lui pui thlen nan lo fing khat vel chau awm toang ti vel tura hla mual pong eu chunga khochuana an han din thap lai te chuan in rin tong na nga le lo na in ati boi ve ngai lo pasal tharo thap an ni na chu vanwar thlara an mit meng fim zet lang de sar chuan a hril fi chiang hlea chuti lain an zinga naw pangber Zakulha phei chu amit le ache ziah chuan aming put chan Lusei Keite tia an khomi ten an kau pha hial na amit naw teron val lian kal mai chu alang chiangin mun tin mai mel kwal chunga a han chevel chu HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te chuan mu nam an ti le to hle a ma se tuibur muam da dona rei khua an chuan nu poa meicher eng le arim emo an hriat tak lo awang chuan an pathum chuan an din na atang chuan chukin an pi aloka an hnu chui lai chu an va chui zom le ta a chuta lo fing khata thui po an la chui lawang tia chuan an nom na atanga an ding lam chaklam deuh lo fing thum vela hla triau lui pui kama triau pho cham phai put zom tu ngopui thim mup mai hnuai in tran na lai chia lungpui lian zet zet in sir khep khup kara mai te wa chu KEIKAWLA chuan a han muta a chu vele HRUMCHEUVA chuan a mai ser tran kai le chi chu rang zetin a han nor hlum wata chu min nuwa triau kam in pho phei zui zuk tla thleng lo deuh chin zel ngopui hnuai sia chuan fim khur zeta chu lam chu an vai chuan pan chavin mei de an hmuna atanga malkluk thum vel chawa hla an han thlen zet chuan triau lui pui kama triau pho in tran na chin atanga malkluk nga vela hla ngopui hnuai lungpui lian zet zet thlam sari in belkhom tia ta lian ani mai om mange ti tura lian lungpui kar zau deulaya an mai chem huala tleirol sombor vel an samle tual ta korvela khon e oi khopa thi khar kai le mai vung duk tlek luk chunga chawti hria zeta lo mu phang mai hual vela hei rual lawa hal kharal ho ti hria zeta an chip sam zial ding ho somthum vel an silai le thal neina an lo te kual thau chu an mu chiang takher maya suta zet chuan Lusei pasal tharo thap pathum te chu an thin urna an ko chung lam atanga ron thok so bul mai chuan aron nor na to hlea Lusei lal dang pasal tharual ral sha zet ten triau kan rok ko pa thlan ron ral an nor to anu mana an ni thlan ron ho aya klem zok hal kha havin heti taka Lusei nam telaka chem an lo la len ngam le tar le naw pangpo zualwa lal fanu dar ching pui le akhote tom him ve na lu chua an lo la chengam mai chu an thin rim zual em maya chu wang chuan hal kharal ho chu tuma zu mi lawa phil fai kel chu Lusei pasal tharo thap pathum te chuan an chakin chet lak dan tur ngei to tura an tol hret nu chuan chung ho omna tanga mau luk thum vela hla tlak lam dewa lungpui pakhat nuai chu an bel ve ta a an chet dan tur soya reilote an han thut khom nu chuan an re tlan dan chuan an pathum chuan wak chuak le ngalin chung ho omna lu chu ol samna lai ber tur oma an ngei ngopui hnuai le leida pa na thel ro ke pha pil mok thei ko pa cha in chap pal tlang tur chuan Lusei Keite Zakulha ngei chuan a Keite zia chu chuale chunga zeizeta thalngul koi bial pak chunga hal kharal ho chu ve phein Keite in asase tur a pel laya na thel le thangkar vela a ke pha angat da ang chi main mishing kaldan nimi alevin a ke pha chip lam zel chu leya ngat masa zel chung chuan ri ei levin ral ho omna le an omna in kar mautluk thum vela la a na thel in chap phei vek chu adai chu phei ta para HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te pani po chuan an ti tur chu an lo ti ve thuaya Zakulan hal kharal ho nena an in kar lai vel taka kalpa aput phei thingtum ui pumrual vel lamzeta saya shui in thlung mor le lam chu KEIKAWLA chuan avuan run mai boka chuta Zakulan aduna mun taka athlen nuwa ral ho mu lo na lam tur lungpui phen atanga amai tal lung aron no trek zeu rual chuan na thel ri sun khop chuan thingtum chu KEIKAWLA chuan a han pottol tana chutia thom an chu vele a thingtum potol rig na lamboa hal kharal ho mai ser neina anon plan phei huk chu HRUMCHEUVA nen chuan thimjing atang chuan an shok bo kil mai khopa chiangin thalfang an lo bar mak hlom maya
chu vele trio lui pui kama trio vut in chap champhai pawh le ngapui in sik na lai thim durmuk mai chu patling na tuar tre ro thon chuan aron kha khok ngal rui ruya chuti lai chuan hal kharal ho sal suai lusei klei rol ho po chu chaw tak chungin an mun atang chuan ham hai zatin anon thu chuak phaka hal kharal ho an tre roi lai te chuan aladam meipui vela tlan ko kal nuai te chu Zakulha chuan an zak dole an ngong vela lungpui chung thim zinga tang chuan a thal fang chuan azuk kap thil thai hlom mai boka chuti lai chuan KEIKAWLA le HRUMCHEUVA te thal fang laka tlu chu an tam to boka meipui bul vela mi panga lai Zakulhan aka hlum hnu let phung mai te chu an sal suai lusei klei rol ho chuan khur zoya in ko khom chungin an thlir trok loma ma se hal kha ho an va po tira an zinga silai keng pakhat an ho tu ni om tak kha ruang let phung zinga chuan atel ve tat lo ti Zakulha chuan azuk sha thuaya adang zong chu ala thilo ho po che theilo le liam tuarin an rak vel mai to ti chu HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te run kuk rai thom awang chuan a hre thiam ngal mai boka ma se amidu hal khapa ral ho tu pa ngei neia arin ber chu khoya nge atomang ti le chu mi hring chuan KEIKAWLA te pani chu ka tumin alo ve reng zo kem ni ti ngei tu chung chuan a buai tamak maya chu wang chuan a omna lungpui mor lam deuh ral ho le ansal suai tlei rol ho om khom na mai pui en phak chin le chin lawa chuan kun deuh da chung le a thal ngul chu koi bial pap chunga muang changa pheida da in lusei tlei rol havin lungpui lian zat chunga an ma ni ron chan tu lusei Keite Zakulha ron ding kun da lai mai eng sen nim rui mai kara chiang lo zeta an han mu zet chuan lawmin limviau ma se Zakulha omna hnuai lungpui phen puk deuh laia hal kharal ho tu pa mu hil a ho te thom awanga aron har vele a tlan chuak lawa chu lungpui hnuaia tom ngal lungpui mor lama Zakulha aron lan vele a ka thlak tok tuma lo chang tu in asilai ngul tin chhovu chunga akundu mai chu Zakulha hril thei dan tur chu an hriat mai lo awang le an hriat chuan hal kha ho tu pa chuan an mani chu aron ka mai an lau boxi awang chuan an buai ve ta hlea chuti lai chuan Zakulha la chuan a omna hnuaia amidu chuan alan hun changin a lo ngak reng ani ti chu hre hek lo le khoi atangin emo hal kharal ho tu pa chuan aron sai pal thei ani ti ngei tu chunga a omna lungpui chung zol zaw zet maya chuan kun niam le savin HRUMCHEUVA le KEIKAWLA te chu an omna atanga la chuak ni lo tura hrilin a thal ngul chu a hnuai lam meipui thlar eng atanga HRUMCHEUVA le KEIKAWLA ten an hmu thei tur chuan a han vei le talap lapa chuti a vei lap lai chuan hal kharal ho man tlei rol ho la in Zakulha chu a omna lungpui lian em mai hnuaia hal kharal havina chang reng ani ti chu hriat dan tur ngot zong renga lo buai ve in an zinga mi pakhatin rem hrezet maya na tuar ni om taka Zakulha beng la thei ang ber tura aron tre chu that laia phok zeta Zakulhan chu tlei rol lam a hoi phei lai tak chuan an zinga pakhatin atu khum zona ama nung chhon zonga akut zung chal pani a omna lungpui hnuai lam hoya alo ti ko pirwa wa lai chu Zakulha chuan azuk mu vele chuan a hre thiam ngal maya chuta nui sak pa abuk zau nu chuan a thal fang vu lai chu sutin akonga a thal fang in thiat farazinga a sei thabera chu a han potdok ta zala chuta a thal fang du ber a thlan chu sangat mai chu nuailama amidu pa hal kharal ho tu pa ka ana turatan chuan uluk zetin a thal ngula chuan a han vu ngala adin na lungpui chunga chuan muang changin a hnung zawngin tlem a han tol hreta chumi hnu chuan aduna chin toka a han ding ta chai maya a ombor se deuh dar ko pa thok a han lak le te hnu chuan thok le kata chakmang khenga a hmalama chuan dok chuak phei voin a omna lungpui lian le sang zet mautlon pilmok khopa sang chunglam to atan then rual chuan sang zeta zuang ka ngalin a omna lungpui atanga azuan chualai boruaka akan lai taka rangzeta in le virzau pa a omna lungpui pangthla ma chona athalngul koi bial pap chunga atlak thlak laia silai aron rik dur rual chuan athal fang chu lei a thlen thlak ma lamnga vela sanga boruaka alakan lai chuan ziau tre that khopana in a han thla thlata leia azuk tlak din chap nu chuan
aom na changa lam som po tling lo vel le ka hla lungpui nge nga zi or chunga ding marzota hal kharal ho tu pain a shok bo kiltlang mok khopa angonga thalfang lut alodom khur ngur ngur mai chu kunda chungin ave phei zui le ngal da maya ma se chu min nu rei lo te a chuan hal khapa chu anung lam hoin adin na nga ya chuan atlu thlora chuti lai chuan akut pha lo nal de puat mai chu zakola chuan mei eng thlara chuan a han bi zawa akut pha chung lam ron thik thuam atanga ti sen far zoi mai chu hal khapa khan lungpui chung atanga azuan thlak lai khan aron kap thoi ve manani ti chu aman thiam maya chuti hal kha ho tu pa athluk nu chuan ansal shuai lusei klei rol ho chu zakula lama chuan an vai chuan ron tlan phein zakulan adin na lungpui sang zet atanga zuan thlak pa boruaka akan laya halkhapa azuk kap lai vel munam anti lutuk awanga andin na ngaya lolating ka heu mai chumche vale keikawla te chu lusei klei rol ho lawm aw thoma chuan anron harve chau maya chuta an han har chian nu chuan zakula le klei rol halkha havin an mante limzeta an lo ri lei lai chu an han fin phaya zakula huai sen na le ache ran na te aril rufin ziamol te chu an pani bok chuan an soi dun sap reng maya ma se mei pui an han vur bel nuwa chung klei rol ho nena an chanchin an han zo chian chuan lalfanu dar ching pui le an thian dang pariat te chu halkha ho tu pa mel mai rap omzet mui sir chung lam het chho de huai mai le mitsen vam huam main a ho te som nen kong danga an kalpui dei thu klei rol ho zinga pakhat chuan aron soi tatlat maya chuta zet chuan lusei pasal tha pathum te chuan chu klei rolin amel mangle pian zia an soidan atang chuan hal kharal ho tu pa ber lalfanu dar ching pui shuai tu chu halka pasal tha ho zinga nun rong berle poisak nei lo ber mani chung le khatela ka po chemhar suadu khopa mishing torot tlak phunga ani ti an thachiang talea chuti rual chuan ral ho nu tlang pakhat bula in then phok kha tlak phunga le ho te kalna chu ani ti te chu an thachuk le ta ora ma se tlei rol ho chu mun hima da phota helai mun hi tuna an ral tha ho te nen hian tlak phunga le akoi te hian in to le nan an ruat lok angem ti thli thlai tura tlak phunga le ho te chu helai mun hi an ron lut ve mai angem ti te en thla ka du thu chu shumche wa chuan han soita a chu vele an vai chuan mon mo zetin an in siam ngal thuaya hal kharal ho tu pa fungki lo in beng khatran mai le a ho te thal fang tladar pheng phung chu an lak nuwa chulai mun atanga marlam ngopui pilril zoka chuan an tlei rol hruai chu tenen chuan lusei pasal tha om kho pathum te chu an pilbo ta dia ka